Hello ma'am, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯦꯛ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯦꯛ ꯂꯧꯕ ꯆꯠꯄꯗꯣ ꯎꯠꯄ ꯉꯝꯖꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯦꯛ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯕꯥꯔꯗꯦꯒꯤ ꯀꯦꯛ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦꯕ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯕꯥꯔꯗꯦ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯦꯕ ꯕꯥꯔꯗꯦꯒꯤ ꯀꯦꯛ ꯂꯧꯕꯒꯤ ꯑꯣꯔꯗꯔ ꯇꯧꯕꯗꯨꯁꯨ ꯎꯠꯆꯕ ꯉꯝꯖꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯅꯤ ꯀꯦꯛꯇꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯧꯅ ꯄꯨꯔꯛꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯑꯦ ꯂꯧꯕꯒꯤ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄꯩꯁꯨ ꯎꯠꯆꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ sini angang do birthday tauba angang do shen yengbiyo masakse shibra angang sing birthday tauradi cake chabagi damakta yam haraubane mom jukhalle birthday cake kak ani magi tulse khatang nem thokhre aba adugaki tulse masakse hungre naman dharaga uhandagi video camera da kana keno oireba angang sinje angang ata oire mamana basing do school hangabanina jawba ngamre haji mithalaga cake ani angang sinje cake chabagi damakta yam harauri cake chanena angang amadi mamana bagi manau nupani amasina machanipini amasina aigi video da amuk jawkhrabani ayingbi haiba angangdune ji mamam jamthalaga cake se kakpa hore makuje aina sondagi paige tabada yahod sondi mo pairaga ka cake se chakuse ohina yadwe manena dukandagi cake order tawba matamda yawbado aduna sumka eba konade yahawdre chakuse khatang no panena cake se lothokpa matamda yamna nuwaigudre cake se lothokpagi dang hon duga cake se yamna kena tawra chakuduna no panena lothokpa yadre angang sinsina cake chadagi harauna leibasida munna ijenge angang amade lothokpa yare engonda hane de mamu charane mamu chare angang sine munna jeng le angang haido cake uraga yam haraubane is yam haure tu mamana bai yauramade nuwaigadaba ada mama buningje angang ada oibanina mamanabado oira leiradi yam harawadane mamanabado school hange hajik matamdadi mafam da laik tambane hana chanabase yumga leiba phangdre angangsingse masu atopa mafam da laik tamaga lei adu birthday gi nena jumda lakpa do video da nipi anga tholai sina manake madam jasing masu ke anang hanse harauna bayana maida cake na yam harauna tauri cake sing aying be angang sina mafujani maidana cake se paraga sana lai sin jong angang hai do sin koi sho angang mai ngai da tawrang mani akoina khangdaba gi tawani nandra cake sare mamai taisale gift pidena haraure mo angang haida birthday tawradi gift ki damakta haraubagi birthday tawbadu ni haiba taribo gift bi phangaga yam haraubane bangang hase birthday tawsi gift phangani haisiga haraubane ba mo yam cake alaraga makuse hamdokninge makuse hamdokpadu yadre mamanamba leitabani angangsingga mananaba yana warena jiara mafakta photo kape khoi angangsing photo kapna loraga ibani mung kape chanpa gaiga mung photo kape to kapna na loisale haji loisana ke chana loire se haji khoi pija bithaki mo photo lang khona tawre khesri angauba mesti ladu mu yaure samki yaure da video solution jare bye bye